Kotahi anake te Māori kei te rārangi ingoa o te rōpū act mō te kōwhiringa pōti o te motu i tēnei tau. Nā, hei tā Don Brash, kaiārahi i te rōpū, he mea tohu taua Māori rā nā runga i te pai o ōna pukenga. Engari hei tā Brash anō, kāre ia i āta kite atu i ētahi atu Māori e tika ana ā-pūkenga nei mō tana rārangi ingoa. 10 he Māori, he tangata o Te Moana-nui-ā-Kiwa, he tangata nō Āhia, i ngā tūranga teitei o te rārangi ingoa a te Rōpū act. We chose the candidates on the basis of merit. There were a couple of Asian candidates who were very good. Both of them wanted list positions which we couldn't accommodate. Nā reira kāre he tangata whai pūkenga. We don't want to put people on the list who will simply be a token Asian. That would be demeaning to Asians, as it would indeed be demeaning to Maori if we simply put a token Maori on. 25 paiheneti o ngā kaipōti i Epsom nō Āhia, nā reira kei te whai te rōpū act i ērā pōti. We are very keen to get the Asian vote. I tērā pōtitanga ko te hapori o Haina te hapori maha rawa ki te pōti mō act. Really they should be questioning their support for act given it seems to have pretty much lost its way and isn't representing or demonstrating that it's representing its constituents. He Māori, he tangata nō Haina i uru ki te rōpū act i mua. Kua rerekē te hanga o te rōpū act i a Don Brash? I think they've clearly lost their way. I mean, they have this Māori envy where they can't help but keep picking on Māori issues. Kei te noho a act i te 2 paihēneti. Nā reira, mēnā ka riro i a rātou te tūru o Epsom, e toru ngā koroua Pākehā, ākene, ka uru ki te Whare Pāremata. Ngāhuia Wade, Te Karere.